Haleluia. Tau fakafetaʻi pea tau fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻofa lahi fai ki heʻetau moʻui, tau toe aʻu mai ai ki he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou kole pē ke tau hanga muʻa ki he ʻOtua ʻi he lotu, koeʻuhi ko e folofola ʻamanaki ke tau fanongo ki ai ʻi he efiafi ko eni, ke tau lotu. Tamai, hono ʻikai ʻe ho anga fakaofo, miliona, piliona ʻi ngutu ʻoku lea, ke tala poto mo e langilangi mo mafimafi. ʻOtua, ko koe ko homau Tamai taʻengata ʻAfiona, mau ʻunuʻunu mai holo ki lalo, hū ki he ʻAfiona ʻi ho huafa Sīsū. Fakafetaʻi mo fakamālō atu e ʻofa lahi mo e tau lelei, hoʻo kei tuku toloi ʻoku fai ki heʻemau moʻui, lava ke mau hiki ai koe mo ho huafa māʻoniʻoni. Mau hanga atu ʻOtua fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai Laumālie ke tau kaungā ngāue mo koe ʻi hono vahevahe atu hoʻo folofola. Tāpuekina mai folofola kotoa pē te u lea ʻaki he efiafi ko eni. Fufū ange hoku poto, fakaeʻa ho Laumālie, pea ke folofola koe ʻi hoʻo folofola kae fie fanongo ʻa ho kakai. Tāpuekina mai ho kakai ʻoku nau meʻa mai he efiafi ko eni. Tokoniʻi mai ho kaunanga, ngāue ho Laumālie ʻo tataki au ki he moʻoni kotokotoa pē, ke lava ke u ʻunu ke toe ofi ai kiate koe he kuo ofi hoʻo hāʻele mai. Tokoni mai ʻo tataki ʻa kimautolu, meʻa kotoa pē ke mau fai, fai kotoa ke langilangiʻia ai pē ʻAfiona. Hū atu ai e kole ni, huafa māʻoniʻoni, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou tomuʻa tuku heni ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he ʻafio ʻa e Tokotaha ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule Tonga kotoa pē ʻoku ke meʻa mai he efiafi ko eni, ke tau kaungā fanongo mo ako mei he folofola maʻa mo haohaoa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē ha ngaahi lea te u lea ʻaki, tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he lotu, he lotu naʻe haʻu mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou kole pē ke u fai pē ha kiʻi poupou mo ha kiʻi tokoni pē mei he folofola, pe ko e tohi Ngāue ko ia ʻa e kau ʻaposetolo, tohi Ngāue pea ko e vahe ko ia hono 9, te u lau ʻa e veesi ko ia hono 10, 13 ki hono 16, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe ʻi Tāmasikusi ʻa e ākonga ʻe toko taha ko ʻAnanaia hono hingoa. Pea naʻe folofola ʻa e ʻEiki kiate ia ʻi he meʻa naʻe hā mai ʻo ne pehē, ʻAnanaia! Pea pehē ʻe ia, Vakai, ko au eni, ko au ʻEiki. Pea pehē ʻe he ʻEiki kiate ia, Tuʻu ʻo ʻalu ki he hala ʻoku ui ko Totonu, pea fehuʻi ʻi he fale ʻo Siutasi kiate ia ʻoku ui ko Saula mei Tāsusi, pea vakai he ʻoku lotu ia. Pea toki pehē ʻe ʻAnanaia, ʻEiki, kuo u fanongo ki he tokolahi, ki he kovi lahi kuo fai ʻe he tangata ni ki ho kakai māʻoniʻoni ʻi Selusalema. Pea mo ʻene maʻu ʻi heni ʻa e fekau mei he kau taulaʻeiki lahi, ke haʻi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ui ki he huafa. Ka naʻe pehē ʻe he ʻEiki kiate ia, ʻAlu koe, he ko e meʻangāue ia kuo fili maʻaku, ke fakahā hoku huafa ki he ngaahi Senitaile, mo e ngaahi tuʻi, pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. He te u fakahā kiate ia ʻa e meʻa lahi ʻe mamahi ai ia koeʻuhi ko hoku hingoa. ʻOku ou fie fakamamafa pē he veesi ko hono 15, ʻoku pehē hono fakalea. Ka naʻe pehē ʻe he ʻEiki kiate ia, ʻAlu koe, he ko e meʻangāue ia kuo fili maʻaku, ke fakahā hoku huafa ki he ngaahi Senitaile, mo e ngaahi tuʻi, pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. He te u fakahā kiate ia ʻa e meʻa lahi ʻe mamahi ai ia koeʻuhi ko hoku hingoa. Ko e taha eni ʻa e kiʻi folofola taukei mo koe, talanoa ko ē ki he tangata ko ia ko Saula. ʻI heʻene moʻui, ko e tangata naʻa ne fātangaʻi e lotu fakakalisitiane. Ka ko e tangata naʻa ne hanga ʻo haʻi e kakai naʻa nau lotu ki he ʻOtua, ʻave nautolu fakahū ki he pilīsone. Hangē ko ia ko e folofola ko eni ʻene ʻalu ki Tāmasikusi. Pea lolotonga heʻene fononga he hala naʻe hā mai leva e maama kiate ia. Pea naʻe tō ai e tangata ko eni ki lalo. Ko e tangata toʻa eni, he naʻe ʻikai ke ne toe pehē atu ia ko e hā e kakai. Naʻa ne hanga ʻo fakatangaʻi e kakai ko ē naʻa nau lotu, naʻa ne haha tāmateʻi e niʻihi pea ʻave nautolu ʻo lī ki he pilīsone. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe fononga ai ko ē ʻa Saula he hala ki Tāmasikusi, naʻe hā mai e maama ko eni pea tō ai e fuʻu toʻa ko eni ki lalo. Pea ʻikai ngata ai, naʻe talamai ʻe he folofola naʻe ongo mai e leʻo kiate ia, hangē pē ko ia kuo ke meaʻi. Ka ʻi he fai hifo ko eni e talanoa ko eni, talamai naʻe tō e tangata ko eni pea pehē ʻe he tangata ko eni, ʻEiki, ko e hā te u fai? Talaange ʻe he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoua te ke ʻaka ki he meʻa māsila. Ka ke tuʻu ʻo ʻalu ki he kolo, pea ʻe fakahā kiate koe ʻa ia ʻoku totonu ke ke fai. Pea talamai ʻe he folofola naʻe tuʻu e tangata ko eni ʻo ne fononga, naʻe ʻā hake ia kuo kui hono mata, pea naʻe taki ia ki he fonua, ki he ʻapi ko eni e tangata ko eni, ʻa Siutasi, ʻave ki ai, ke ne fanongo ai ki he tangata ko ia ko ʻAnanaia. Talamai mei he folofola naʻe ʻave leva e tangata ki ai ʻa Saula, pea ʻi heʻene ʻi he fale ko ia, talamai naʻe hā mai leva e meʻa ki he tangata ko eni pe ko e tangata palōfita eni ʻe taha ko ʻAnanaia, ke tuʻu ʻo ʻalu ki he hala ko totonu, pea ʻalu ki he fale ʻapi ko eni te ne ʻilo ai ʻa e tangata ʻoku ui ko Saula, pea te ne hilifaki hono nima mo fakamoʻui ia. Taimi naʻe fanongo ai e palōfita ko eni, talamai mei he folofola pe ko e ākonga ko eni, talamai mei he folofola, naʻe talaange ʻe he tamaioʻeiki ko ia, ʻEiki, kuo u ʻosi fanongo au he ongoongo e tangata ko eni. Kuo u fanongo au ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo haʻi e kakai ʻoku lotu kiate koe, ʻave kinautolu fakahū ki he pilīsone. Pea mo eni kuo ne maʻu e tohi ke haʻu ki heni ki Tāmasikusi ke ʻave e kakai ke fakahū pilīsone kinautolu. Tō ai e lea ko ē ʻa e ʻEiki pea talaange ʻe he ʻEiki kiate ia, ʻAlu koe, he ko e meʻangāue ia kuo fili maʻaku, ke fakahā hoku ongoongolelei ki he Senitaile, mo fakahā hoku ongoongolelei ki he ngaahi tuʻi, pea ki he fānau ʻa ʻIsileli. He te u fakahā kiate ia e meʻa lahi ʻe mamahi ai ia koeʻuhi ko hoku hingoa. Tau sio heni ki he tangata ko eni, ko e tangata eni ia naʻe taʻelotu, tangata naʻe ʻikai ke ʻilo ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe fetaulaki ai mo Sīsū, talamai mei he folofola naʻe liliu ai e tangata ko eni. Liliu fakaʻaufuli e tangata ko eni, ʻo ne foaki ai ʻene moʻui ki he ʻEiki, pea ʻikai ngata ai, pea naʻa ne tui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka tō ai e lea ko eni ʻa e ʻEiki kia ʻAnanaia, ʻAlu koe, he ko e meʻangāue ia kuo fili maʻaku, ke hapai hoku hingoa ki māmani kotoa pē. Ke hapai hoku hingoa ki he Senitaile, ki he ngaahi tuʻi mo e kakai kotoa pē ʻo ʻIsileli. Tau sio ki ai ko e tokotaha kuo fili ia ʻe he ʻOtua. Kāinga Tonga, ʻoku pehē pē kiate koe pea mo au. ʻOua naʻa ke sio lalo kiate koe he taimi ʻoku ke nofo pea ʻeva ai ʻi he angahala. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei kiate koe mei he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke sio mai ʻOtua ki heʻetau anga ʻi tuʻa, ʻoku ne ʻafioʻi hotau loto. Ko e tangata eni naʻe loto toʻa, pea naʻe fiemaʻu ia ʻe he ʻOtua, kuo fili ia ʻe he ʻOtua ke hoko ia ko ʻene meʻangāue, ke hapai ai hono huafa. Talamai mei he folofola naʻe ʻunuʻunu atu e ākonga ko eni ʻo ne hilifaki nima ki ai. Talamai naʻe ngangana e meʻa ʻi hono mata hangē ko ha ʻunoʻi ika. Pea naʻe ʻā ai e tangata ko eni. Naʻa ne ʻā ko ia, ne ʻā leva pea ne kai. Taimi pē ʻosi ʻene kai kuo ne maʻu e mālohi lahi. Talamai mei he folofola naʻe ʻikai ke toe tatali. Taimi pē naʻa ne maʻu ai e mālohi naʻa ne tuʻu leva kamata malanga ʻaki e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Talamai folofola e lea ko ē ʻa e ʻEiki ko ē kia ʻAnanaia, he te u hanga fakahā kiate ia e ngaahi meʻa lahi ʻe mamahi ai ia, koeʻuhi ko hoku hingoa. Tau sio heni ki he taimi naʻe hoko ai ʻa Paula ko e tokotaha ke ne hanga malangaʻi ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe hoko kiate ia ngaahi fakatanga lahi. Hoko kiate ia ngaahi fakamamahi lahi ki heʻene moʻui. Ka naʻe ʻikai ke tuku ai, he koeʻuhi he naʻe ʻiate ia e ʻOtua. Talamai mei he folofola ne ʻunuʻunu atu he taimi ʻe taha, pea ʻunuʻunu mai e ʻOtua talaange ai, folofola ange e ʻOtua ki ai, ʻOua naʻa ke manavahē ki he kakai, ka ke lea, malanga, Malanga koe ki he kakai, he te u ʻiate koe maʻu ai pē, pea ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne fai ha kovi kiate koe. Tau sio heni ki he taimi ko ia naʻe loto toʻa ʻa Paula ʻo ne ʻalu ʻo malanga, naʻe hoko e ngaahi fakatanga ki heʻene moʻui. Hoko e ngaahi fakamamahi kiate ia, ʻi he taimi ko ē naʻa ne ʻalu ai ʻo malanga. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko hono ʻulungaanga motuʻa, naʻe fakamamahiʻi ʻe ia e kau Kalisitiane. Pea naʻe hoko e meʻa ko ia ki heʻene moʻui, ko ha fakalotolahi ia kiate ia he taimi ko ē. Talamai ʻe he folofola he taimi ʻoku hoko mai e ʻahiʻahi, ʻoku ne ʻomi kia kitautolu e kātaki, ke tau hanga ʻo ikunaʻi e ʻahiʻahi ko ia. Ko Paula he taimi naʻa ne ʻalu ai ʻo malangaʻi e folofola, naʻe hoko e ngaahi fakatanga lahi ki heʻene moʻui. Taimi ʻe taha naʻe tolomakaʻi ia. ʻUnuʻunu atu e kau ākonga ʻo nau ʻātakai ʻa Paula, nau pehē kuo mate ʻa Paula. ʻUnuʻunu atu nautolu ʻātakai, toe tuʻu hake ʻa Paula ia, hoko atu e ʻalu ʻo malangaʻi e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Kāinga, ko e meʻa ia naʻe fakahā pē ʻe he ʻEiki kia Paula ʻe hoko kiate ia e ngaahi fakatanga, hoko kiate ia e mamahi, kae ʻoua ʻaupito naʻa loto siʻi, kae lea mālohi ʻo talaki atu e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni. Hangē ko ia ʻoku lave ki ai ko ia ʻa Filipai, pea ko e vahe ko ia hono 3 veesi 7 mo e 8 ʻoku pehē ʻe Paula ai: Ka ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻaonga kiate au, naʻa ku lau ia ko e meʻa ke siʻaki, koeʻuhi ko Kalaisi. ʻIo, ko e moʻoni, pea ʻoku ou lau ʻa e meʻa kotoa pē ko e meʻa ke siʻaki, koeʻuhi ko hono lelei lahi ʻaupito ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko hoku ʻEiki. ʻA ia ʻoku ou kātaki ai hono liʻaki e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ou lau ia ko e kinoha, kae kehe pē ke u maʻu ʻa Kalaisi. Tau sio ange ko e lea eni ʻa e tangata naʻa ne fou atu ʻi he mamahi lahi. Meʻa ko ē naʻa ne fai kuo ne siʻaki kotoa ia ki mui. Kuo ne liʻaki ia koeʻuhi ko e hā? Ko hono lelei lahi ʻo e ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko hono ʻEiki. ʻA ia naʻa ne kātaki ai ʻo liʻaki e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku lau ia ko e kinoha kae kehe pē ke ne maʻu ʻa Kalaisi. Kāinga, naʻe fou ʻa Paula he mamahi mo e fakatanga lahi. ʻIkai ke ngata ai, talamai mei he folofola naʻe ʻunuʻunu atu ʻa Paula ke ʻalu ki Selusalema. Pea taimi ko ē naʻa ne ʻunuʻunu atu ai, pea ʻunuʻunu mai e palōfita ʻo ne hanga ʻo toʻo e noʻo ko ia ʻo Paula, ʻo ne hanga ʻo takai ʻaki e nima mo e vaʻe pea ʻosi pea kikite e palōfita ʻo pehē, ʻoku pehē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe pehē pē hono haʻisia e tangata ʻoʻona e noʻo ni ʻi Selusalema. Talamai mei he folofola naʻe tangi e kakai, kole kia Paula, Paula, ʻoua te ke ʻalu. ʻOua naʻa ke ʻalu hake ki Selusalema ka ke nofo he tāmateʻi koe. Talamai mei he folofola naʻe tō ai e lea ko eni ʻa Paula pea talaange ʻe Paula, ko e hā eni ʻoku mou fai ʻo fetangi ke fasi ai hoku loto? He ʻoku ou teu au ke ʻoua ʻe ngata pē he haʻisia, kae mate foki, koeʻuhi pē ko e huafa ʻo Sihova. Tau sio ʻaki ai ki he lea e tangata naʻe loto toʻa, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki ia, naʻe pani ia ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻe ia e mālohi mei ʻolunga ke ne tuʻu, hoko ko e fakamoʻoni mālohi maʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ne fononga mo ia he feituʻu kotoa pē naʻe fakatangaʻi ai ia. Talamai mei he folofola naʻe ʻunuʻunu atu he feituʻu ʻe taha, pea ko ia mo Sailosi, naʻa na ʻunuʻunu atu. Pea talamai he folofola naʻe hanga ʻe Paula ʻo kapusi e laumālie ʻuli mei he fefine. Pea naʻe ʻita ai ʻa e kau tangata koeʻuhi he naʻa nau maʻu koloa mei he fefine ko eni, koeʻuhi ko ʻene kikite loi. Pea talamai he folofola hanga ʻe Paula ʻo kapusi e laumālie ʻuli ko ia. ʻIta ai e kakai, nau ʻohofi ʻa Paula mo Sailosi, ʻave kinaua ʻo fakahū pilīsone. Talamai mei he folofola naʻe haʻi ki hona nima mo e vaʻe ʻaki e seini, pea naʻe ʻave naua ʻo haʻi naua ki he ʻakau. Talamai he folofola he tuʻuapō mālie, naʻe tuʻu e ongo tamaioʻeiki ko eni ʻo na lotu, fakafetaʻi kia Sihova pea na hiva. Talamai mei he folofola naʻe mana e ʻOtua. Naʻe hangē ha mofuikenga lulululu. Pilīsone, ava e ʻū matapā, motumotu mo e ʻū seini e kau pōpula. Pea talamai he folofola pea ko e tamaioʻeiki ko ē naʻe tuku ke ne leʻohi e pilīsone, naʻe toki ʻā hake ia ʻo ʻohovale ʻene sio kuo ava e pilīsone. Fakakaukau ia kuo hola e kau pilīsone, ʻa e kau pōpula. Talamai he folofola, Naʻe lea atu ʻa Paula pea kaila atu ʻa Paula, ʻoua naʻa ke fai ha meʻa kiate koe, he ʻoku mau kātoa pē ʻi heni. Talamai folofola toki tuʻu ʻa e tamai ʻo ʻEkipa ne ʻalu atu, ʻunuʻunu atu ne ʻomi e ongo tangata ki tuʻa, pea tō ai ʻene lea, ongo ʻeiki, ko e hā te u fai ke moʻui ai? Talaange ʻe Paula kiate ia, tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te ke moʻui ai mo fale. Naʻe mana e ʻOtua fakamoʻui ai e tamai ʻo ʻEiki ko eni. Koeʻuhi ko e ongo tangata ko eni naʻa na falala kia Sihova, naʻe ʻikai ke tuku kinaua hono haʻisia mo haʻisēini kinaua, naʻa na falala kia Sihova. Kāinga, talamai folofola ʻe fakahā kia Paula e meʻa kotoa pē ʻe mamahi ai koeʻuhi ko hoku huafa. Talamai mei he folofola e taimi ko ia naʻe moʻui e tamai ʻo ʻEiki ko eni mo hono fāmili, nau tui ai ki he ʻOtua. Tau sio ki ai ki he ngaahi meʻa naʻe fou ai ʻa Paula, ʻalu ʻo malangaʻi ʻa Sīsū Kalaisi ki he Senitaile, naʻe hoko ai ngaahi fakatanga lahi ki heʻene moʻui. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku toe ʻi ai pē lea ʻa Paula he tohi ko ia ʻa Ngāue, pea ko e vahe ko ia hono 20 ʻoku ne pehē ai. Pea ko eni, vakai, ʻoku ou ʻalu haʻisia ʻi loto ki Selusalema. Pea ʻoku ʻikai te u ʻilo e ngaahi meʻa ʻe hoko mai ai kiate au. Ka ko eni, ʻoku fakamoʻoni mai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo pehē, ʻoku tatali pē kiate au e ngaahi haʻi mo e meʻa fakamamahi ʻi he kolo kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai ueʻi ai au, pea ʻoku ʻikai foki te u lau ko e meʻa mahuʻinga kiate au ʻeku moʻui, kae kehe ke u fakaʻosi ʻeku lakanga ʻi he fiefia. Haleluia. Kae kehe ke fakaʻosi ʻeku lakanga mo ʻeku ngāue kuo maʻu mei he ʻEiki ko Sīsū, ke u fakamoʻoni ki he ongoongolelei ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e taha ia e lea fakalotolahi ʻa e tamai ʻo ʻEiki ko eni ko Paula. Naʻe ʻikai tokanga ʻa Paula ia ko e hā e meʻa ʻe hoko mai heʻene moʻui ʻi Selusalema. Naʻa ne tokanga ia ke fakaʻosi ʻene lakanga ʻi he fiefia. ʻA e ngāue kuo tukuange ʻe he ʻOtua kiate ia ke ne fai, ke ne ʻalu ʻo malangaʻi ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni. Pea kuo pau ke fou ia he faingataʻa lahi mo e mamahi lahi. Ka naʻe ʻikai tokanga ki ai ʻa Paula, kae kehe pē ke fakaʻosi ʻene lakanga ʻi he fiefia. Kāinga Tonga, ʻoku ke meʻa mai ʻi he efiafi ko eni. ʻI he taimi ʻoku ke ʻalu ai ʻo fai e ngāue ʻa e ʻOtua, pe ʻoku ke ʻalu ai ʻo hoko koe ko e faifekau ki ha kolo, ko e moʻoni, ʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa te ke fou ai, ʻe ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi, ʻe ʻi ai e palopalema ʻe hoko mai kiate koe ʻi ai, kae ʻoua naʻa ke loto foʻi ai. Loto toʻa, he ko e ʻaho ʻahiʻahi, ko e ʻaho ia ʻo fakatupulekina. Ko e ʻaho ʻahiʻahi, ko e ʻaho ia ʻe fakalahi ai ho ivi. Kāinga Tonga, ʻoku fiemaʻu ia ke tau loto toʻa, tau tuʻu, hoko ko e fakamoʻoni mālohi maʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau loto toʻa, ke tau hangē ko ia ko Paula. Naʻe ʻikai ke tokanga ʻa Paula ko e hā e faingataʻa, he koeʻuhi he ko e meʻangāue ia kuo fili ia maʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pehē pē kiate koe Tonga kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. ʻOua te ke tokanga ko e hā e tōʻonga moʻui ʻoku ke ʻi ai. Taimi te ke fetaulaki ai mo Sīsū Kalaisi, ko e moʻoni ʻe liliu hoʻo moʻui hangē ko Paula. Pea te ke hoko ko ha meʻangāue ke hapai ai e huafa ko ia ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo kāinga Tonga, ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki lelei kiate koe. ʻOua naʻa ke siolalo ki hoʻo moʻui. He koeʻuhi hangē ko eni ko Saula, heʻene kei Saula, naʻe hoko ia ko e fakatanga, hoko ia ke ne tā mo haha e kakai ʻo fakahū pilīsone. Naʻa ne fai e ʻulungaanga kovi. Ka ʻi he taimi naʻe fetaulaki ai ʻa Saula mo e ʻOtua he hala ki Tāmasikusi, ko e ʻaho ia hono fakaliliu. Ko e ʻaho ia hono tukuange ʻo e meʻa kotoa pē ʻo māmani ko eni. Ko e ʻaho ia ʻe fakatupulaki e tui mo e ʻofa ki he ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, pea ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki ia ʻi he ʻaho kotokotoa pē ʻo ʻene moʻui. ʻIkai ngata ai, ʻoku toe lave mai pē ʻa Paula ʻi he tohi ko e Kalētia, pea ko e vahe 2, ʻoku ʻasi ai veesi 20, ne pehē ai, ko ʻikai te u kei Paula au, ko Kalaisi ʻatae moʻui. Ko e moʻui naʻe fou he faingataʻa, ko e moʻui naʻe fou atu he fakatanga, Ka ʻi he taimi ko ē naʻe fetaulaki ai mo Kalaisi, talamai ʻe Paula, ʻoku ʻikai te u kei Paula au. Ko Kalaisi ʻataʻatā ʻe moʻui. Koeʻuhi ko haʻaku kuo moʻui, kuo fetaulaki mo Sīsū Kalaisi. ʻIo kāinga Tonga, ʻoku fiemaʻu ia ʻe he ʻOtua kiate koe. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei kiate koe. ʻOku ʻi ai e ngāue ʻoku fiemaʻu kiate koe ʻe he ʻOtua. Ka ko eni pē meʻa ke ke fai. Foaki hoʻo moʻui kiate ia. Kae lava ke ke fetaulaki mo Sīsū. Pea lava ke hanga ʻe Sīsū ʻo ngaohi koe ke ke hoko ko ʻene meʻangāue, ke hapai ai hono huafa ki he māmani ko eni. ʻIo kāinga Tonga, ʻoua naʻa ke loto siʻi, loto toʻa. He taimi ʻoku ke fou atu ai he ʻahiʻahi, taimi ʻoku ke fou atu ai ha palopalema, taimi ʻoku ke fou atu ai he ngaahi faingataʻa, ʻoua naʻa ke siʻaki ʻa hoʻo tauhi hoʻo tui falala ki he ʻOtua. He ko Sihova ʻoku kei tatau ai pē ia. He ʻaneafi, ʻaho ni, pea ʻe pehē ai pē ia taʻengata. Ko Sīsū ʻoku kei tatau ai pē ʻene fai fakamoʻui. He ʻaneafi, ʻaho ni, pea taʻengata. ʻIo, ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū Kalaisi kiate koe. Fiemaʻu koe ʻe Sīsū ke ne meʻangāue ʻaki koe he toenga hoʻo moʻui ki hono langilangi. ʻIo kāinga Tonga, tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui. Kae lava ʻe Sīsū ke ne meʻangāue ʻaki koe. Hangē ko ia ko Paula. ʻI he taimi pē naʻa ne fetaulaki ai mo Sīsū, naʻe foaki kakato ʻene moʻui maʻa e ʻOtua. Meʻangāue ʻaki ʻe he ʻOtua. Haʻu ai pē ki he ngaahi faingataʻa naʻe fou ai moʻui, naʻe ʻikai ke tuka ai e tangata ko eni hangē ko ʻene lea. ʻIkai te u tokanga ko e hā e meʻa ʻe hoko mai kiate au ʻi Selusalema. Ka ʻoku fakahā mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kiate au. ʻE pehē pē ʻa e haʻisia mo e ngaahi faingataʻa ʻe hoko mai, ka ʻoku ʻikai ke tuka ai e moʻui. He koeʻuhi ko e hā? Fakaʻamu ʻe Paula ke fakaʻosi ʻene ngāue naʻe ui ai ia pe naʻe fili ai ia ʻe he ʻOtua, ke fakaʻosi ʻi he fiefia mo e fakafetaʻi ʻa e ʻOtua. Kāinga Tonga, ʻoku ʻofa atu e ʻOtua kiate koe. Fiemaʻu koe ʻe he ʻOtua ke ne meʻangāue ʻaki koe. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku fou ai hoʻo moʻui, fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi mo ne taʻataʻa ke ne fufulu pea fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala, kae lava ke ne meʻangāue ʻaki koe he toenga e moʻui ki hono langilangi. Koeʻuhi pē ko e hā? Kuo ofi ki heʻene foki mai ke maʻu hake hono kakai. ʻIo, ʻoku ʻofa lahi atu e ʻOtua kiate kimoutolu kāinga Tonga he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke tau mole, pe te tau mate he angahala. Ko hono finangalo pē ke tau fakatomala, pea tau foki ange kiate ia he te ne ʻaloʻofa kia kitautolu. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kāinga Tonga, pea ko ia kiʻi fakalotolahi maʻa kitautolu mei he folofola maʻa mo haohaoa ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu ia ke tau tuʻu hake, fai ʻene ngāue, pea ʻoua naʻa ke sio koe ki he ngaahi faingataʻa, he ko ia ia ʻa e tokoni ofi. ʻAho hoʻo faingataʻaʻia, ko e tokoni ʻoku haʻu meia Sihova, he ko ʻene folofola ia. Nofo kiate ia, kae lava ʻe he ʻOtua ke ne meʻangāue ʻaki koe. ʻUnuʻunu atu, pea ʻunuʻunu mai ʻOtua kia kitautolu. Fakamaʻa hotau loto, pea tau tali ʻa Sīsū Kalaisi ke tau moʻui. Kae lava ʻe Sīsū ke ne meʻangāue ʻaki koe mo au ki hono langilangi. Ko ia ʻoku pehē ai kiʻi fakalotolahi mo e fakatauange mo e ʻOtua ke ne tāpuekina kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Kole ke tau lotu fakaʻosi. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo folofola. Mau kole pē ho Laumālie ke ngāue ʻi hoʻo folofola ki he loto ho kakai, ke lava ke nau tali ia ki heʻenau ngaahi moʻui, pea lava ke nau moʻui ʻaki ʻa e ʻAfiona, he ko ia pē homau moʻuiʻanga. Tāpuekina mai kinautolu kotoa pē, Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai he efiafi ko eni. Tokoni ʻenau moʻui ke fakatoukatea, tūtuuʻi mo tānaki. Tānaki ai ha fua ke toli ki he moʻui taʻengata. Tāpuekina mai ʻa kimautolu he efiafi ko eni. Ngaahi meʻa kotoa ʻikai ke mau aʻusia he lotu, fakaaʻu ʻe he ʻAfiona. Fiefia ke foaki e langilangi ke ʻoʻou pē ia. Hū atu ai e kole ni, huafa māʻoniʻoni, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ka ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi ʻaloʻofa, nofoʻia ho kakai ʻo fakamoʻui, pea ʻoua naʻa hili kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa, fakatauange mo e ʻOtua ke tāpuekina kimoutolu, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki Tonga kotoa pē. Mālō ʻaupito.